Nati gu cha ta chu na. Houin jui diu ta chu na. Tua hi houin sunga lang lou di o. Thip khen khen a um di khai pan dang phaten tou tak. Phaten ten um un lang houin sunga na lang lou diu. Ahile, nabonchan hung ding un lang. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choiat dia lom, kahou lai u ka Pathen u nang bou nahi, nang Pathen a kanei khah jeh un, kakipah un namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Ta, chi tau te le, chi, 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 chi. Ahile. Chi, chi, chi. Thangminho in puilut uvo. Thangminho. Hai boi lhei le lo re. Hung no, hung no, Minho. Tuhin, phat jouse u phatthei diuvin, ka pi Nemkhohei kou te. Themkong a tao. Alon, ale lungsetna a ding ka Pa, ka Pathen. Lungsetna loupi tah nei san uva. Tuni na ni theng hi, jingkah pat a, tuni lhah phat chan gei a jong, ka hinkho mong tah le, lhah tah jong le nangma in nei pui uva, nei umpi uva, sun kho a Lhagao Theng a nei pom uva. Tujan phat na jong nangma houin theng a mi chujat ho, nangma houin a hung kalson thei a, damna le phat pha ho nei peh jeh un ka kipana kom kipa thu kahin lhun in ahi. Phalou ding la lhasam tah jong le, ka kilamkai nau, kimapuina ho hi, keiho a dinga phatchomna le khantouna hung hi theina dingin ka lungkot te ho nei honpi uvin lang. Ka phat sungse uva suboi sunong umlou hela nangma Lhagao Theng nei umpi ding uvin. Ka kikhen toh kahse uvin na khut theng a nei boh un tia. Chonset thina ka um lai toh chan theng tah in lhadoh Pakai Jesu mina na koma kahung tao ahi. Amen. Tua hi Pa Thangchai in Zion khopi la akisem don chu kahin hilchet diu hin tin. Chujou phat le, insung mite sese aman ahin kou lou ding, iti ding ham kahung tin lou diu la. Zion khopi la chu kahin sah diu hin tin, tu hin Pa Thangchai ahin kou taute. Kakipah in, amasan kagenthei lai thusim seithei dinga kaum Pathen kathangvah in, mi tamtah chule eima jong ana kigel a chu tuchan kho mang dinga kigel lou ahin, jongle Pakai aphan, tuni musah uvin phat phat le damna eipeh jeh un Pathen avel vel in thangvahna kahin pe masapen in, gel lou kah hin, Thingkangphai kahung jong hi, lhani lang ana lhin dingin aum kit tan, phat le nikho hetman ahipon, ache jung jung jengin, ahin dammo a kaum lai chu kangaito le, nikhat jong hi nilhum ding chu kana ngap lelna phat ana hin, Zion khopi kasem lai hi. Adin sun le hin lom ji nan, jan hi ahah jin. Jan teng hile, iji icha hung imu, ichate ho hung mut le, ichangseh a imut theilouna chu kidouva, hinkho ana kimang ahin, ana hah mama jengin, agom lama seiyin, leiset jong ngai talou dinga, dammona a kona chu, Zion khopi kiti hi, hung ahin, kalung ahin semsah tabangin ahung lut in, kajinu Kimi in asei chu, la dang nasem ho hi kahen, Zion khopi nasem hi kahepoi atin. Ahi e, ajeh chu, masanga chu la kasem ding le guitar beh kathum ahin, ahilou le keyboard beh kasuhging, ahilou le chu, notebook khat beh a chu kajihdoh a kabol ahin. Ahinla Zion khopi vang hi, hitia chu manchah ima ngailou hela chu Pathen in kalungsunga hi a verse a chorus a pona ahin het tabanga hi, jihdoh lele, atuin sem lele ngailou a hi, Zion khopi hi kahin semdoh ahin, hiche kasem lai phat chun, thengtah in kana lhasam lheh jengin, khatvei hi kasuhmil theilou khat chu, bathroom a kajinu Kimi in eisil in, kei jong kisil theilou kahin, bathroom a idom lut uvin, hia chun kajinu in eisil in, kakisil lai chun kakom a hin tengkol khat aumin, hiche tengkol chu kajinu koma kaseiyin, phat khat le nangin nanchoi ding ahin, hitin chule, kei jipa hi bouve, ta tengkol a hin numei ho chu nungah hon ahon lele ding ahi, ti hi. Kana seiyin, kana nuisat in. Ajeh chu, kalim kamel chu nuina ding hitalou. Lungdonna chu neilhah jeng ahi jeh in. Hia chu lunggim ding kana deipon, kana kipasah nomna a chun, hiche chu kana seiyin. Tehse hon nakap lhum hen ati bang hile. Tulang hin phat ahung che chen, kei jong hi, kache kavana ho hin, adeh in nute ho hin, nahoi mong mong tai ti neisei jiuvin. Ken nahoi mong mong tai ti kajah hi, kasei khel lou le, miss quote hon jong ajah lou dingin kagel in. Hichun, nupi hon ban ahin phondoh jeng u le, nungah ho chu jahcha a, aphondoh nom lou hinte tin kei jong, kaji kacha te hi amin kaphan kasei teitei ji kache na ho hin, khat le na, katin, ahin kei chu hoi kahipon, Zion khopi kasah lai, kasem lai toh te dinga chu kahoi jeh a chu min nahoi mong mong e eiti thu ahin na, ken jong kahoi mong mong e ta kakilah nan jong gel kit hiuvin. Ti chu ahin, kasem lona, ti chu sei dinga eisei u ahin, kasem lona hi, kadammo jeh chu ahin, chule thi nunga, kaji kacha in kathilong chunga, In up teng uleh mi tampi hung intin kathi nikho a, ken kadalhah dinga chu la khat kangaichat kei ahin. Hia chu thi nunga, kathilong chunga kajinu kal a jong chu kipana mitlhi kahisah nom a, ka insung mite ho jong chu kalhamon nomna, hiji lung kagel jing laiya, hiche la hi hung ahin, chule asem lona chu hitobang lung jong chu kana gel in, kathi nunga, kalung chunga, kaji kacha akah teng chule, hiche la hi kilha hen lang hile, la khat chu kilha hen lang hile, hiche kala chu amaho alhat lungmong a, alungmonsah jou diu ti kei jong chu lung kana gel in. Hiti chu ahin chule, hilam chu tuti tan tin phat neokhat an hin lai in kating. Ken kan sahdoh dan hi neocha kaseidoh kit nom in. Mi lhasam, ama jong thou jou lou khat chun la hitobang chun kan kisemdoh tan. Banjam in khum dingin katha ahung nom kit in. Ken la kahung khumna ding chu Litan a pat a phai chu 37 kilometer ahin. 37 kilometer a pat a Churachandpur chu gamla tah hi kit ahin. Ei jong kithou jou louva, hiche la khumdoh ding kasei lai hin. Kajinu vang hin eikham ngam pon. Kanaopa hin vang eikham ngam dandan jengin. Kajinu hin ajo khat le ikisih kha ding ahi, Lalneo, ati vangin kanaopa hi anom pon. Hiche mi lhasampi chu kapui a, Churachandpur a la kasahsah ding chu kagel a kalung adong e ti chu kanaovin asei in ahi. Ahinla kathanop dan chu Lamgin jong kakou tan, Lamgin koma jong chu ajo khat le inmu hen lang le kanao le kajinun ma idonbut pai hon lou dan chu kalhahsam jeh a chu lam kageipui ding alungjo lhon louna kah chun Lamgin in ajo khat le nadamdoh lang le khumtoh in ti kit le chun kalunggel chu o fel a fel dinga um phat na chu thusei dan thip angai atia hi Lamgin koma kalhahsamna phat hi phat khat le lahdoh ding kiti hen lang hile kitho thei lou ding ahi. Hia chu phat khat le kahung damdoh ding ahi jeh in hiche kalhahsamna phat hi kalahdoh nom ahi tin kakouvin. Ama jong ahungin apaopui. Hiche kah lah chun kanaopa hi lunggim tah in lou lama ageh, mi lou a ageh sum alona ahin. Ama hin akhoh le Zion khopi sahdoh louna dinga hi taona aman ji ahi jong kihelou na. Ajeh chu hiche lhasam tah khat in Zion khopi kakhum ding chu ama jong hin alunga agel thei lou jeh chun Pathen koma hin taona kaman jing e ti chu. Hiti lai chun phat la hung nai tul, hung nai tul jingin khum ding ahung nai tul tul jing ni phat chun kanaovin asei chu, jan khat hi kalunggim behseh in jing le thai hita khum nading tin, lunggim tah a taona kaman a ka imut le, jan hin Pastor Hemminlal kiti khat kihou khat aumin, ama chu kamang hin ahungin, na un asei sei khu. Ijat na? Ijat chu na? Sei lam kinol in sei nge. Pastor Hemminlal chun janin, na un asei sei khu nabol ding ahi. Ipi dinga na un asei chu napel got ham, tin eihung seipeh in. Hiche kamang chu kahung khahdoh chun, kalungna avah pengin, tua vang kapui ding ahitai, ti chu kahung kigel laiyin, kahung kum ahi ti chu. Hiche a imupa chu, chulai a Thangcha chu lhasam mong mong ahin. Ahin thoudoh un, Churachandpur a la khum dingin ahung un. Kahung uvin, hitange. Kahung nauva chun, Lamka a hin lou eikap jiuvin, Lamgin in aseiyin, don jong idonbut lou ahi, chunia chu hou jong kakihou lhon lou. Lunggim tah a chu Lamka lang hi kahin jun u ahin. Ningkum kum masa chun akhova New Year kagamanna a chun, ama khu thusei athemin ahoulimna a chu hitia asei chu. Kalunggim mama jing ahi jeh in thu jong kasei thei poi. Alunggim jeh in eidonbut pon, lampia thipbeh in kahung uvin, Lamka gei chu lou in kap jiji uvin, kahungin, New Year akhova kagamanna a chun athusim asei in hitia asei chu. Iti chu khat le ahaina chu ahung tan in, ka gari neo toh, Alto car ho a ho kache, kahung u ahi. Ka gari chom toh ama sao toh iti kalepoh ding ham ti bou chu kagel e ti chu. Ama lunggimna sei chu na. Pathen in la kakhum ahetdoh dinga adei jong ana umin, studio a mi in angah jong aumin, amaho jong lungkham tah in eimu chun, amitlhi suh jong aumin, kei jong kalep mau pumin kahin sat uvin, Lamgin in asei chu. Angai ham, angai lou ham jong kahepoi. Tichun kan khupdoh tauvin, editing kabolin, kajo jo chun, kan lhadoh le lha khat lha ni kah nung chun, ache dan dan chu asei chu, acha hon jong ahin sa tauve, ti chu. Acha ho chun asa hilouvin, ache dan chu asei chu, asei thei dan chu na. Acha hon jong ahin sa tauve, ti chu. Tichun asei. Kan sem dan ati ahi. Ahipen chu, houbung la khat a chun, hiche kathusim, hiche kala kiti ahi bangin, kadammona kathusim chu, leiset jong ngai talou diuva dammona ahi phat chun, tin kangaipen chu Zion khopi ahung hin, thi nunga kinepna tilou chu kei dingin kinepna umpon, hiche kinepna a chu, Zion khopi kana choi kha ahin, kasip lona chu, kathi nunga, nangho jousen nangai uva, nakilhamon theina diu. Kaji kachate hon jong angai uva, amitlhi lon chu kipana mitlhi ahi joh theina ding ti chu kana gel laitah a, hitobang la hi kan semdoh ahin, kadammo laitah ahin, chule kan khupdoh dan toh kan seitha tan, alhinglel, abuse jongle, houbung khat hiuvin, phat khat khat jongle kihoulim jiji nau hitin. Zion khopi semlona anti jeh a chu kasei ahin, chule kan semdoh ahin, achaina kaseidoh nom hi, phat masa in, jani Sunday nilhah in, Pathen thu in kimang uvin, chea kasei chun, kahoulimna chun, love song kasah laiyin, stage kahot chim e, kati le nanui jakei uvin. Tun Pathen in gospel a kahung lut, ama kipana thupha a kahung lut hin, hiche love song ikhalsahna khat kaseidoh nom in achaina hin. Mun khat a, kainu thusim le vahchoi la sa a kachena ahin, ahaosapu hi akap in. Kikhan khan chun kaloipa houin kakai bompipa chun, tuni hi kidang tah khat thil kamu ahi, atin, ipi ham kati le. Kahaosapu hi anu thia jong kaplou, apa thia jong kaplou ahi. Ahin Zion khopi nasah a le hinkho thusim nasei chun, akap chut chut jenge ati le. Tunia, stage chu alhou lou, nang chu lhou lou himai thei, kalhou chim chu, kana kiphatsei kei vanga ima hilou, mihem lungsung song banga tah jong chu, hiche Zion khopi hin alhou chim jouvin, amitlhi asuh in, yen Pathen kathangvah ahi na. Thi le in kikah a um hon jong angai in, aphatchompi in, lungmong sel a thi thei ding chule, a inkoten kipana, kipa thu ahung sei jiuvin kakoma jong. Hichun, miho atam thei ho sangin hon, thi le in kikah a um hon jong angainom dehset ahi na, ti jong chu kaseidoh nom ahin, mi tamtah in aphatchompi a, eiho nam kiu hilouva jong, eikichoi a na ding hilouvin, Pathen in amanchah dan chu, eiho nam sung gu hilouva jong, Tangkhul ho jong ahung uvin, a subtitle hi keiho pao in kikoi uvinge ti jong ahung sei uvin, iti ho gei hin, jat dang nam dang ti ding hitam tin, eiho jong hi ahung na sei uvin, Nepali ho jong keiho pao akile diu ahi, ati liu uvin na. Thusim hi nopsahna bou hile, ngailou ding ahin, gentheina bou hikit le, ngai kit lou ding ahin, leiset ahi nalai jeh in, nopsahna gentheina kichoh hal ahin, eiho jouse hi, ichan diuva, itu diuva Pathen in aphal chu, itu himai ahin, hichun kei jong, hiche gentheina a kon chun, kala ngaitah a hung peng tai ti hi imu thei tauvin na, hichun genthei thohna dinga, kipedoh hitin, Christa Jesu sepai phatah bangin genthei hahsa hi thoh u hite, ti jong kaseidoh be nom ahin, Pathen in ikihoulimna chomcha phatthei boh peh uvin tin, keiho, Pu Ngamlal in a cheng ho, kabonchauva kahung dindoh uva, Zion khopi hi kansah diu ahin, nangho jong lunglut tah in nangaipi ding kahin tem uvin, chule, kapu lamkai kapu jong hung ding intin, kapi teni, nangho jong, hung dingdoh chalchal leu chun phante, Zion khopi sa dingin. Naote ho, aneo ho jong jong ding go. Aneo ho jong pon bai ding sung kei diu le. Chukit le mipi ho jong ding thei chan, Pathen jal a in ding utin, lunglut tah in, lunggil tah in, la hi, la so khom ute. Aman vahchoila sah peh ding, chu jou jou le, kapu in phat ahin kila ding, tia chu, achaina lam, na ma lo diu ahitai. Zion Khopi sem Pa Thangchai in Pathen in masa phat mana chu, chuti chu nite le kei khat jong kha nailou, sot nailou na ti nai. Ama in asei na, na chu nai nai hon kati le. Ken tunin mi phabep kakimupi. Houin kai man lou. Pathen hou man lou ho chu aboi ding dan chu kangaito ahile, Pathen hou man lou chu iboi ding dan hetsa ahi dan. Pathen chu apoimo pen ahin, tua lai lai, kikhom man lou a lai lai ho jong adammo niu le, Pathen ahin hou lou, Pathen ahin hou lou thotho diu. Pathen ahin kou thotho diu. Hiche iboiset nunga Pathen ikou sanga phat pha inei pen a ikou ding tia Pa Thangchai in Pathen in masa asei chu na. Bana sopha jong hilou a, natna itoh phat le Pathen ikou a phachom talou ding ahi. Hichun phat pha inei pen hi Pathen kou kiha muna inei diu ahi poimo pen le. China, amin chu kila mun tan. China mi, business langa, a lhing tah pa ko. Hiche pa in thu asei na khat a, asei chu hoi kasa le jeng. Mihem in koima chan phat neilou pon, nagel khoh lang langa phat nanei ding, nagel khoh lou lang langa phat naneilou ding ahi. Min, an ne ding ham, ahilou le ipi ding ham khat a mi na kou a phat kanei poi ati le. Indirectly a chu nanga dingin ipi ham, ka phat kape thei poi ati na hi ti chu na. Tuni Pathen houna a phat pe man lou a, Pathen chu number one a koi lou ti na hi jeng in. Hichun Pathen number one a koi ding u, tuni kasei doh nom in. Tun la hi keiho, insung Pa Khup te hi, Pa Thangcha te hi. Ipi ham kabol thei uve tia ka program kahin kigot u ahipon. Pathen jal in insunga, insung khat banga cheng khom a kium ta jin. Pathen phattheibohna talent jat chom chom Pathen in apeh ho, apeh peh houbung mipi ho anga isuhlah ding u, houbung mipi ho tilkhouna phat iman ding u ahi ti chu ken kana gel ahi. Pathen phattheibohna vangin, keiho na kagel pha u hilou, ama na agel pha u hilou hilin, kahung kisutu u hin. Amani jong hi, tina chu na kigal het het u mai, tunia hi, tua hi, Akhup le Thangcha jong hi, tua hi in khat ma cheng khom tabang a hung um u ahi. Keiho jong chu tabang ma chu akihi. Alang khat a, tua Thangcha te chenna khu, mi achen nom jeh chun kana sem thau uvin. Kalal dan, kalalpi dan dan chu ibang se kasu jeng u ahi. Ahinla achen ding te chu, jinga hung kilhoh lut ding ahitan, tunia, itobang ham ti, anei a hung nau a. Ajipa chu ju nam the thu jeng u chu. Hiche phat na chu kanu in, ajinu koma ju dom ham na pao ve te, ma 24 hours a kham na he ti. Hiche phat na chu kana nu lo ve. Chuti le keiho in um thei pouve nati ta kana lo po. Le chun khat jou in Pa Thangcha te, Joyce le hung sei le le. Tia chun kisutu le le kihin. Tingin, itobang a chu, insung khat dan a, family dan a khat, thakhat a cheng khom a ki, tobang ahi jeh a chu, khat vei vei phat iman khom diu ahi. Tia chu kahin lut na hin, tua kilhon a ken chomcha Pathen thu a houlimna nei kate, kasei chom le sap pao a kasei tina hin, kasei sao le ei pao a kasei tina, short message na. Short message chu ei pao a sei a, short a short ding ahi. Sap pao hi na chu chomcha ding ahi na. Hichun, Pathen thu a chomcha houlimna nei tiuvin. Kachate thu nasei ding phat le chomcha nati ji, sot pipi nasei te tiuvin. Jongle tulai a chomcha kahin sei ding hin tin. Tulai tah mi jousen lungngai gel lou. Ipi ahi le. Jinga vot khel ding na. Mi jousen lungngai um chu jinga vot khel. Tulai kikhom man lou ho. Akikhom a chai lou a thai lou ho. Se lungvil nge nei. Ipi jong kisei dam na. Akikhom man lou ho jong iche boi a boi. Hung kikhom a chai chan hung man lou ho che boi a boi. Jongle tua laiya tou ho sese be. Minute 20, 30 kah sung be hi. Langa su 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 tauvin te ti khat le na. Inja hung na kahung in, kahung phei uvin. Mithi khat hung kipui. Ambulance a. Gari tong he jeng e. Ai laiya community ai te na kai. Tulai a mun a mun a. Tina. Alhung in. Gari. Tusun in na kasei tai. Jan lai na Gangpimol a. Lou kona che hon pom khat akimu jeh uvin. In langa kipu le. In a lou kisu khau le. A in uva kholai vah ho, nasan jong, chapang ho jong, ijat ham khat. Kholai vah ho. Jana in mi thum lang athi in, mi nga lang aliam in. Ingaito le hinkho. Tui mei tabang ati chu hi mong mong ahin na. Mi na kavah mei mei chu, a in a. Loi khat chu New Lamka lang ahin, loi khat chu hoi lang lang mun chom chom ahin. Ei nunga lou a nau a hitabang vangset chu tu ahi. Ingaito ahile. Insung mite dingin puna um lheh jengin. Hitabang dinmun tu ho hi igel ahile. Pom mama jeng ahi. Jong le tunin eiho Pathen in damna eipeuvin, amaho khom thei um jal uvin, avelin Pathen in thangvah uvin. Tuna isei ding u hi, tua jinga ibol diu khu election ahi na. Election ahi. Tuna kasei nom chu selection kasei nom ahi. S khat be diu. Election thu ahi laiya chu. Election thu mi jouse lunga um lai ta, S khat khat be ti selection thu isei diu na. Bible chang ana nunei diuvin, Johan sut Kipana Thupha bung 15, chang 16 a isim inge katin. Johan sut Kipana Thupha bung 15 chang 16 a. Henglai 135 na nunei chu ahin, New Testament a. Johan bung 15 chang 16. Nanghon keima neilhen u ahipoi. Keima joh in nangho kalhen doh a, nache uva hahka nagao uva, chule nagao aumna dinga kapansah nahiuve. Ipi hijongle nagotchan u, kamin a Pa henga nathum u chu, aman napeh theina dingun, nangho khat le khat kingailut chehna dinguva, thupeh hicheng hi kapeh nahiuve. Pathen thu isimdoh bonchauva dingin Pathen in pi hen lang, Pathen in eilhensah ahitai. Ahinla accept nabol ding chu ahitai. Minister pa ham khat, Chief Minister ham khat in, ipi ham offer eibol hen lang nang chu, hiche council oja dinga kalhendoh le, tan nanop ham nanop ham ti le nang chu. Keimacha kanompoi ti ding um ding ahi. Kham mu ding mai mai jong chu hita chu min offer eibol hen lang le kinom ding. Tunin tonsot a hin nanei ding uva Pathen offer eibol. Hichun hiche ichanna ding u le. Igotchan u ipi hijongle ithum uva Pa in eipeh theina ding uva. Khat le khat ikingailut ding, ikingailut ding hi poimo ahi. Houbung sunga jong, insunga jong, khosunga jong, kingailutna hi apoimo ahi. Hitia kilhonna kingailutna puma kibol, ngailutna kibolna kitong ho jouse hi, lhou jong alhou in, sot jong asot in. Hichea dinga chu pan ilah ding ahi tunin kasei dan lou in. Hichun Pathen in eihon ilhen lou in, ama jong eilhen u ahi jeh in, tukum ithupi uva, naponbuh sun namun keh le nati bangin tuni ha, ipi ham, Pathen in eipansah bang uva hi, iche uva ha, ga iga ding hi Pathen in adei pen ahi. Jinga jong election ibolna ding ahin, jing chauh hilou adang dang a jong, iche le vale jousea, igao, min amu thei dinga pan ilah diu hi, Pathen in adei pen ahi ti hi, mun khat khat a chomcha in asei in tin, Pathen in athu seina ho boncha dingin Pathen in pi tahen. Ton takin aphat, pan ilah kit tahen. Thupi ngai ta. Chomcha khat diam tile neocha khat hung sao diam. Hin seipeh u, Pu chunga kipa thu sei uvin, tua hi, abana in cha diu hin tin, Pa Thangcha, ama in, vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin, chujou teng le, kapi in, kikhenna, taona hin man peipei ding hitai tin, tuni lha, ikimanchah sung uva, ibol khel um le, kingaidam utin, tu hin Pa Thangcha, tin, ama kichai chai le, kapi in kikhenna taona hin manpeh diu ahi. Jesu kanei kei ding lungset e. Jesu kanei kei ding lungset e. Sum le sesa, na dangka ho sang. Jesu kanei kei ding kalungna. Jesu kanei, vangboina toh kakikhenna. Jesu kanei kei ding lungset e. Sum le paisa, na dangka ho sang. Jesu kanei kei ding achamkim e. Jesu kanei, kalhagao kipah e. Mipi ho, Pathen jan in mu te. Pathen koma kipa thu ana sei tai, taute. Ka kipah uve He Pa, tuni lha nang ka houkhom nau program, lhinglel le lhasam pumpum le kisumlal pumpum a kana kon ho jong nangin nei umpi uvin, phatthei nei boh peh uvin, abul a pat in boina le hahsatna sung le poh a ka tahsa chung uva eisupoi thei ima umlouvin, kipana thanom tah in nangma ka houkhom nate ho nei chaisah tah jeh un Pakai na koma kipa thu kasei jing ahi. Ka kipah uve. Nabonchauvin sun tin chibai, jan tin mangpha.